КӀвал патахъай килигайла сакӀа аквада, къеняй килигайла масакӀа. Къецикай ам дарамат я, къеняй — хизан. Чара акунри чара кьатӀунар арадал гъида. Гьар затӀ и акунин са пунай кьечӀез жеда. Къе чи чӀал кьечӀезвай хьиз. Алимри кхьенвай чӀала ба амач аялрин меце, диде. ЦӀийи несил акьалтнава. Ба тийижир мамайрин веледар. Анжах вири самолётдихъ, машиндихъ, телефондихъ цӀийи тӀварар килигиз алахъзава. Им гьикӀ хьайи кар я? Хизанар пунавай къакъатзаватӀа, я туш девирди чалай камзаватӀа? Са пата чӀалан къанунар, гафарганар, муькуь пата чӀал мецел алай халкь. Кьведанни кьилел къал ала. Себеб чун чаз къеняй ваъ, патахъай килигун ятӀа? Гьар затӀ мукьувай хъсан аквада. ЭвичӀин чун цаварай, самолётдай чилел. Хквен кӀвализ. РакӀар ахъаюнни хъсан дуьшуьшра чаз ван жезва. Мама, папа хтана. И кардал чун гьикӀ рази жен? Къетнен цававай самолёт, къеци галай машин аквазвайдаз кӀвалевай папани мама аквазвач. Чидани вучиз? Чаз алимри лугьузвай хьи, чна чахъ хьанвачир затӀарин тӀвар тир гафар патан чӀаларай къачузва. Гьида шак гъизва хьи, чахъ бубаяр, чахъ дидеяр хьанвач? Садани. КьатӀайла ифин гузва, тушни? Чна чаз кьез гайибур чпин мураддив агакьарзава. Гьич чазни тийижиз. Тарихдиз вил вегьин. Советрин девирда урус чӀалан таъсирдик кваз мецера гьатай мама, папа гафари жемиятда чӀехи роль къугъвана. КӀелнавай, къуллугърал алай, шегьерра уьмуьрзавай инсанриз мама, папа культурадин дережа къалурзавай элементдиз элкъвена. Азимбуруз диде-буба лугьун девирдикай кумукьун хьиз аквазвай. Тек са кӀвале чӀехи ба, де, баде авай хизанрик и азар галукьзавачир. Абур цӀай хуьдайбур хьиз диде-буба гафарин экв хуьз алахъзавай. Им а девирда тек са лезгийрин кьилел атай мусибат туш. Советрик галай вири уьлквейра и адет хумак хьиз чкӀанвай. Мама гаф халкьдилай, миллетдилай аслу тушиз, вири инсанар садаруниз советрин ватандаш хьиз кӀалубда туниз къуллугъзавай яракьдал элкъвенвай. Дувулар деринрай къвезвай и гафари урусрин чпин кьатӀунризни кьецӀ ганвай. Нагагь девир пун хуьниз ваъ, советрин садвилиз къуллугъзавайди тир. Мама дуьньядин къадим чӀаларикай тир латин чӀала дишегьлидин хуру лагьай чӀал я. Къадим грекрини и гафуникай гьа и манада менфят къачунва. 18 лагьай виш йисаралди урусрини мама хайи дидедиз ваъ, аялдиз нек ганвай чара дишегьлидиз лагьанва. Лезги чӀала латин чӀала хьиз мана гузвай и гаф къедалди хвенва. ГьакӀни чахъ къачу мана гузвай ма гаф ава. Урусри аялдиз нек гайи дишегьлидиз лугьузвай мама къе лезгийрин меце гьа авайвал са ванни дегиш тавуна гьатнава. Им чна чи хайи дидейриз тахайвалзава лагьай чӀал я. Чна ам чарадай кьазва, неинки кьазва, гьатта кӀусни регъуьвал авачиз дидедиз и тӀвар кьуна эвер гузва. Чи мецикай куьрс хьанвай и гафарихъ чӀала кутугай, тӀаратӀ хьиз хкаж жедай, кьетӀенвални тарих хвенвай тӀварар ава. Ба, буба, де, баде, диде. Дамах акатзава, тушни? Ба буба дидедин бубадиз лугьуда. Руьгьдин къуват хуьзвай, несилдин кьиле акъваззавай адакай патанбуру вил яда. ГьакӀни жемиятда, элдин арада чӀехи гьуьрметдин иеси тир итимдиз ба лугьуда. Чи кьатӀунри гел тунва и гафуни. Гьатта гъвечӀи аялри Аллагь ба, пир ба лугьуда. Хизан хуьзвайдаз, вичин тӀварцӀихъ галаз дуьньядиз атайдаз буба лугьуда лезгийри. Ам хизандин кьил яз кьабулда, адакай чугарвалда. Адан чӀалай касни акъатдач. Лезгийри дишегьлидал чӀехи къимет тада, адаз инсаният хуьзвай дидевилин кӀалубдай килигда. Бубадин бадедиз де, дидедиз баде лугьуда лезги хизанра. Хайидаз диде лугьуда веледри. ГьакӀни чахъ гьар несилда чӀехи диде ава. Адал вирида меслят гъида, хийир-шийирда ам кьиле жеда. ЧӀехи дидеяр сихилдиз патахъай гъанвай гьакьул-камалдив чешне хьайи сусарикай хкяда. Ам веледрин къайгъуда акъвазунив, итимдин бармак вине кьунив, къвезмай несилриз намусдин чешне хьунив, михьи рикӀив хизандихъ гелкъуьнив и пак тӀварцӀиз чӀехи диде хьуниз кутугда. Им лезгийрин дегь чӀаварилай амай адет ва дидейрал эцигзавай виридалай чӀехи къимет я. Виликра инсанрин къилихар хцизмай девиррани чӀехи итимарни адан гафунай акъатдачир. Дагълара къанунар къилихрив идара ийизвай йисариз хъел хкудиз итим ягъаз фидайла чӀехи дидедиз лагьана фидай. Кар я, арадал атай къати мидявилера ивияр авахьиз хьайитӀа, чӀехи дидеди кьилел алай фите хтӀунна, къалда авайбурун вилик вегьейла, женг акъвазарна, итимри чпин гапурар къакъара хутадай. Девирар дегиш хьанватӀани, пунал алай къанунар авайвал ама. А къанунрин кьиле авайди дидейри веледар дуьньядиз гъун, абуруз рикӀин къуватдикай пай гун я. Лезгиди вич дуьньядиз гъайидаз, мецевай чӀал гайидаз, рикӀ алай хайидаз диде лугьуда. Дидеди рикӀик кутазвай экв, бубади чӀехивилив гузвай къуват, веледдин уьмуьрдин такьат я. Арифдари гьар хизан кьилди са гьукумат я лугьуда. Вичин къанунар, чӀехи-гъвечӀи, чӀал ва макьсад авай гьукумат. Жуван хизанда чӀехид квадармир, гъвечӀид какадармир. Къе мамадикай гатӀай веледривай дидевал, дидедин чӀал, халкь вине кьадай рухваяр чӀехи ийиз жеда. Дидедал тур къиметди хизан хуьда, бубадин гьуьрметди кӀвал. Диде, буба гафар хизандин садвилин гимн я. Абур гьар лезгидин мецел хьун шартӀ я.